tahun 2021 yang mengambil tema Purna Jiwa. Prananing Wana Kerti, Jiwa Paripurna, Nafas Pohon Kehidupan, yang bermakna memuliakan pohon, hutan sebagai sumber kehidupan untuk membangun simfoni, harmoni, kesejahteraan hidup dengan jiwa yang maha sempurna. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, pada sore hari ini akan kita saksikan bersama reka sedana atau pergelaran Wayang Kulit Parwa Dalang Remaja, persembahan dari Sanggar Seni Chandra Mas, Banjar Tegalinggah, Desa Bedulu, Kecamatan Blahbatuh, Duta, Kabupaten Gianyar, dengan garapannya yang berjudul Praja Winangun. Dan sebelum acara dimulai, kami perkenalkan terlebih dahulu Dalang Wayang Kulit Parwa Remaja Sanggar Seni Chandra Mas. Kita sambut Dalang I Wayan Anom Chandrayana. Baik, terima kasih. Baik, Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, selanjutnya bersama-sama akan kita saksikan persembahan dari Sanggar Seni Chandra Mas, Banjar Tegalinggah, Desa Bedulu, Kecamatan Blahbatuh, Duta, Kabupaten Gianyar, yang berjudul Praja Winangun. Diceritakan di Kerajaan Hastinapura, Resi Bisma memberikan tanah hutan rimba yang sangat menyeramkan kepada Pandawa. Dengan kesungguhan Pandawa, hutan yang lebat itu pun dapat dirubah menjadi kerajaan yang sangat indah, yaitu Kerajaan Indrawiprasta. Semua rakyat di Indrawiprasta sangat senang dengan pemerintahan Raja Yudistira yang adil dan jujur. Maka, tidak heran masyarakat Indrawiprasta tunduk kepada Raja Yudistira. Namun, berbeda dengan perasaan Sang Duryodhana yang sedang sedih mendengar majunya kerajaan Pandawa, yaitu Indrawiprasta. Lalu apakah yang akan dilakukan oleh Sang Duryodhana? Pembina dalang, I Made Juanda dan I Wayan Wija. Pembina tabuh, I Ketut Buda Astra. Hadirin, inilah Praja Winangun. Selamat menyaksikan. Ratu. Parimita. Pajangkepanira Sang Hyang Astadasa Parwa. Wadah kari. Resi Kresna Dwipayana. Sang Hyang Ringgit Amula Jala. Kodiat. Lap sumerasa. Anu suping randuning praja Menala. Ya, Sang Hyang Suniantara, amunggal punang katua carita. Warnanan. Sang sangkawedana natanana singsa. Tansah pakiri lawan Sri Padmanaba. Apa nimitanian sira mijil? Saketa. Apan rahat mipraya kagina cara. Yodo nimitan Uknang perwara Pandawa. Lari Senok sambit natan ke ante maka ora dayeng ning ati. Ritatkala nirala Natanil angidok tapuya kahidep. Eneriaken natan kawedaraning dusta. Manah norya siapa? Lek Sri Dharma Putra Natanana Singsa. Matangian mula lawan Sri Padmanaba. Mangkana kalanira puasa mangke. Tatkala nrepa Kresna tan tulut, nyakra Singgih inganika Sri Narendra. Luir kadi Sang Hyang Siwa Buddha malemah mariking jagat raya. Dene kang kadiang punapa? Beda usna kinganika kayeng dangu. Menawa kana kawesekaning anta wardaya. Yan wenang enak pada wistarya keda. Enak pada lampah keda. Mangkana aturan Ida Sri Janardana. Yatna Sri Dharma Putra Puleka Gerwala Singgih inganika Sri Rahan. Mabener adi pangrwacana kinganika. Tan len kang kaginupita desa ngahulun. Ari tatkala ana winunging hyang kasidan pascat ikang pura. Inaranan Indra Wisprasta ikang jagat mangaran Amartapura. Mangkana makapamuruan ikanang carita. Nak pada sametan hana sumawur. Manggala kunang cerakan ira tawalen padaya kumatur. Betul. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu. Purun jaga mirdartayang malih. Kadi pawecana Palungguh Cokor I Déwa. Mantuka ring Ida Déwagung Rai, Ida Sang Nateng Yadu. Inggih. Sadurungé aksi sembah pangubaktin titiang, mangdané nénten titiang kakeneh kalpaka tangkil ngiring pikayunan. Aduh, cerakaning ulun tawalen kita. Pamapawistan ulun wesasung kertawara nugraha. Pamulih sembah telawan Hyang Hyang ning Sinema. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu. Taler ring Ratu Déwagung Rai aksi pangubaktin titiang. Inggih. Nénten ja wénten tios sané kabaos ring pikayunan sakadi mangkin. Kawit sané riin Ida kaicén genah, olih kakiang Ida nunas lugra witua, Ida Maharesi Bisma. Genahé marupa alas, irika raris Ida nerebak alas. Sareng ipun I Panjak, raris ngwangun puri. Wénten pasuécan Ida Sang Hyang Widi, raris prasida puput puriné, kawastanin Indra Wiprasta. Gegulak purine saking Indra Loka sane kakaryanin antuk Aditya Maya. Inggih, duaning sane riin genahe marupa alas, alas amber utawi tenget, sane mangkin sampun dados jagat, nika makawinan jagate mawasta Amarta. Wit saking alas amber jagate mawastu Amartapura, purine mawasta Indra Wiprasta. Asapunika. Mangke kinganika pepareng angirtiaken ikang Amarta. Lamaka kasidan mangguhaken kerta raharja. Subiksa sakula gotra. Praja winangun kinaran. Nah, sane mangkin Cokor I Dewa nyen sareng ngiring titiang. Jaga nabdabang jagate riki ring Amarta. Mangdane prasida ngamangguhin kerta raharja. Dirgayu santu makratem namastu jagat diataya. Asapunika. Mangda panjang yusa sareng sami. Rauh ring panjak kaula pertak janane sami asapunika. Duh, yogya tanana salah. Singgih, kinganika Sri Narendra. Kenoh dahat ari nasane sang aulun, ari pangrewecana kinganika. Nihan tegaweakena mangemit praja mandala, prayangan betara, hawan petani. Setupeken katekeng pengajian, sampun gumawiakena deh kinganika. Mahya nang awit rep rikang negara. Yogia ginlaraken deh sang awerat kadi kinganika. Aduh. Mamitang lugra titiang Ratu. Ngojah kadi baos Ida Déwa Agung Rai. Sadurunge aksi pangubaktin titiang. Aksi Ratu pangubaktin titiang. Inggih, Ratu, Ratu Déwa Agung. Mapikena sayuwakti pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Darmaning sang satria ngambar jagat, wantah setata mapawangunan punika Ratu. Ngawentenan sane durung wenten, ngamecikan sane dereng becik. Nikanta gawean nitya mangemit praja mandala. Wikara pakayunta prayangan umah Betara Meren. Hah? Ton titiang, pura-pura sampun makueh kawangun, sampun taler kabecikan. Wenten minakadi pasar, sampun taler makueh kawangun antuk Palungguh Cokor I Déwa. Sane rusak sampun taler kabecikan antuk Palungguh Cokor I Déwa. Punika taler sekolah-sekolah, margi, jembatan, titi, pancuran, sami punika sampun kabecikan antuk Palungguh Cokor I Déwa. Tur ri panjak sampun rumasa ring sane kakardinin antuk Palungguh Cokor I Déwa, asapunika. Muakana ngaran Satirta, yogya pakayude kinganika, lamakana sida mangguhaken kitaning jagat. Nah, sane mangkin wenten sane kabaos Sad Kertih. Napi punika? Ayu Palungguh Cokor I Déwa, luiré Wana Kertih, Jana Kertih, Atma Kertih, Segara Kertih, Danu Kertih, utawi Jagat Kertih. Nika taler patut pahayu Palungguh Cokor I Déwa, mawastu prasida kapanggih jagat dita asapunika. Singgih, kinganika rahayu. Luir kadi Sang Hyang Surya ngilangaken peteng ring rat. Ri pawarah kinganika. Suksma puasangah ulun. Inggih, Ratu, Ratu Déwagung. Luir kadi Sang Hyang Surya ngicalang peteng ring jagaté. Mungguing pawarah-warah Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, suksma titiang Ratu. Kapungkur nyén sampun nyén puput amunikian kémanten. Kapungkur jaga akéh tunas titiang, tunas pawarah-warah, tunas wekas-wekas ring Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, suksma titiang Ratu. Naréndra, ayuwa sangsaya. Tan mitra tikanang duratmaka, sirang sujana ni mitra séwaka. Tan mitra tikanang duratmaka, sirang sujana ni mitra séwakan. Ratu Déwagung, ring dija malih titiang jaga nampekang sikian. Tios ring Palungguh Cokor I Déwa, Sang Sadu Darma iriki ring jagaté. Inggih, titiang nénten doh ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Siih, kinganika rahayu. Yan tena mangkana énak pada pascadakana kunang pakeman. Tawalén, Werdah. Inggih, titiang Ratu Déwagung. Inggih, titiang Ratu. Pawan danaken bala peka lawan wadua kabéh. Lamakana pada istri. Inggih. Titiang taler pianak titiangé Mredah jaga nguningayang ring panjaké sami, mangda nginutin sapatuduh Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, yén kadi sapunika titiang taler panak titiang jaga mapamit riin. Alu maris. Ratu Déwagung Rai titiang lungsur mapamit. Alu maku. Dah, jalan dah. Katon puas sira. Dharma Putra. Mangenas irika tan tumut. Rahadian énak pada pepadang. Mara sira Sang Arya Bisma Krepa Salya lén Sang Dwija. Ari kapan wika énak pada lumadi. Masa ceria sukanira inapi wadah Desa Prabu. Aduh. Nah, nanang cek misi tolah-tolih pera. Apa kelantiang? Énggalan. Énggalan nanang aduh cek misi belat-belit kéné pera. Wani paum pangraksa. Wéh, magending ya. Paum ya di Banjar Gregah. Sedekan sasih kaulu. Ia pada kirang sangu. Masantrak kasela jagungé lais. Duh, Ratu. Nah, itu cak misi magending peruk énggalan Dék Nanang. Pan gawang jani luas. Pajalané ancab-ancab. Ngadut pipis 700. Anggon ia mameli bangkung. Ruangnyané sada liu manututin. Béh! Aduh, Nanang. Gending apa gending Nanang itu? Duh, cek, bebejam gending dané kuno-kuno, suba to gending Nanang. Sing nu anaké madingehang gending kéto, Nang. Budi betén tikeh tongos gending itu. Ai téh. Béh, apa rang ci dah? Kuno-kuno rang ci gending Nanang to. Béh. Cang nak sayang tekén dané kuno-kuno. Yén sing gending cang dané, gending dané kuno-kuno rang ci mara to, kelilang to pang tawang ci. Nak sayang cang dané kuno-kuno pang tawang. Cara ci bejagané baru-baru suba demenang cai. Da sing dadi bena ampah. Yén sing ada dané kuno-kuno, yén sing ada dané malu to ada kel jani-jani kéto maluné. Péh, kemu lakuang. Men saja. Men sing ada dugasé malu, sing ada dané kuno-kuno, da cang alih mémén cié. Ada ci. Péh, cek kéto ya, wéh. Men to. To mawinan raga sing dadi ampah kén dané kuno-kuno dah. Mawinan ada raos. Tradisi tanpa kreasi akan basi. Kreasi tanpa tradisi akan tidak ada misi. Ngerti ci to? Sing. Béh, lengeh ya ci. Nguntung gén ci sing ngerti. Yén tradisi sing ngijinang kreasi, to lakar membosankan. Lakar ngemedeng to. Yén kreasi sing lantas madasar ban tradisi, akan tidak ada misi, sing ada misi, alias puyung. Tradisi to satmaka akah, anggon penguat. Pang sing nyén cara punyan kayuné mredah. Kénkén to punyan kayuné, Nang? Ngremyak bunga, ngremyak don, sing ada akah, sing misi akah. Sinah suba lakar énggal ilang. Nah, ti Nanang pragatang amonto. Saja ci saja gampah kéto. Nah, Nanang. Dané jani, Nanang waké dadi parekan, dadi panjak. To patut jalanang jani, Nanang. Kadi baos Ida Déwa Agung Sang Darma, Nanang, patut iraga membangun. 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 To suba mabukti Nanang baos Ida. Pura-pura dané usak-usak suba kabecikan antuk Ida, Nanang. Hah? Di désa pradésa masih Nanang ngaé peken, ngaé pasar. Suba liu Ida membangun, Nanang. To maciri suba mabukti Ida dadi pemimpin dané mautama. Oh, membangun terus, ngidang membangun, ada danané to. Bah, sing kéto, Nanang, nak to mula pemerintah dané baik, dané luung pang tawang Nanang. Setata raga mau membangun, pang masyarakat itu menikmati masih hasil pembangunané, sing kéto. Oh, iya. Nah, di samping itu manut kadi baos Ida Déwa Agung, Déwa Agung Rai, Nanang. Apa to? Patut iraga mapakayu dané kabaos sat kertih. Nah, né baya, né baya. Uli pidan kadén cang dot nawang. Apa to sat kertih? Liu ja ada anaké ngorang, né madan Sad Kertih, Atma Kertih, Wana Kertih. Apa sing nawang ya? Cang tentut nawang né, pang bani cang nyatua kéto né. Apa to Sad Kertih? Nang ngorin cang. Kéné to, Nanang. Sad Kertih. Sad to boya nenem, Kertih kéto mapahayu, Nanang. Mapahayu, nglestariang. Dané nenem to patut pahayu, patut lestariang, Nanang. Asing-asing sang angawrat. Pemimpin patut to, Nanang. Oh, kéto. Ané jani sesantiné apa? Ayo, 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 sesantiné apa? Jelas malu Sad Kertih to, apa to Sad Kertih, akuda ada to. Ba orang waké nenem, ba ja orang ci nenem, apa gén to, orin cang malu ci kéngkén ci jeg ngelincat saget ci ba. Nah, kéné, Nanang. Ada dané kabaos Wana Kertih. Né, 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 bobo cing sap to ngaji-ngaji. Ngorin nang ci gén bang sap, éngkén lagi ngorin. Nyén malu akhirné inget-inget, ah. Wana Kertih. Oh, Wana Kertih. Atma Kertih, Jana Kertih, Segara Kertih, Danu Kertih, Jagat Kertih. Ah, ada bener nem liuné to. Oh, apal ya ci to. Ah, to, Nanang, nem liuné to. Péh, kéné unduk ke bin puan gén ci alih mulih né. Kemudian, dadiang menteri kehutanan ci bisa né. Aduh, Nanang dadi orang kéto. Waké nak nu melajah adané, Nanang. Nem adané to, nenem ba to. Nenem suba to, Nanang. Nah, dané jani sesantiné apa? Sesantiné. Kadén Wana Kertih. Wana Kertih. Wana Kertih. Mapahayu alas. Mapahayu tekén alas. Nah, né, né, né. Né, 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 kéngkén né. Né proyék né apa kadén ci? Proyék né proyék gedé bin né. Proyék gedé kéngkén. Ci mara ngorang mapahayu to. Nglestariang apa kertih to mapahayu. Yén iraga mapahayu kan bejek pasti raga ngalih banten. Ngalih magenep suba to. Lang pis liu. Wah, cek Nanang nyemak proyék né. Déwa Agung Rai katunas Nanang. Tuh tiang ngendel niki proyék tu. Pokokné ngalih banten, ngalih ida anak lingsir, ngalih topéng Nanang suba to. Cek Nanang suba ka nyemak gaé to. Ci apa ka nyemak ci? Nak ci ngoyang lemah. Ngoyang lemah mana? Ah, waké sing nyak ngoyang lemah, waké sing bisa. Hai, cek uruk ngetelun ci, cang ajin. Cek bisa ci ngoyang, bani ba ci ngoyang ngetelun to. Cek ci sarin ci paling liu nyén. Aduh, Nanang dong orang kéto. Nanang jek bibis gén matan Nanangé, jek proyék gén matan Nanangé. Mandoh, man jani nak pelupis kéngkén ci. Sing kéto Nanang, yén iraga adan mapahayu sing ja pragat uli ben banten. Apa saluir to orang Nanang mara to sing pragat ben banten kéto Nanang? Menapa? Di samping banten itu Nanang patut katugtug ben pelaksana dané melah, pelaksana dané ayu. Men jani suba orang Nanang wana kertih, mapahayu alas. Ngai Nanang segedén-gedéné nelah Nanang pis miliar-miliar kadi Nanang nelah pis. Begitu lantas abas Nanang alasé awag-awag Nanang, trotor Nanang alasé. Nyak aba to, Nang? Nyak aba to? Waké nu ngadén sing ngaturang banten, waké nu mula waké ngelestariang dané madan alas itu. Tuh ngadén waké kéto nu. Pocol to Nanang, pocol. Pocol kéto. Pocol. Jani kéné Nanang utamén, intiné Nanang. Yén Nanang sayang kén alam, alam itu termasuk suba alas, pasih, danu, gunung makejang to alam, alam di sekitar Nanang. Yén Nanang sayang tekén alam, alamé kéto ba masih sayang ba tekén Nanang. Nah, yén Nanang sing lantas sayang kén alam, Nanang dané lakar mengalami. Apa ané alam encang? Apa ja gaé Nanang, kéto lakar alam Nanang. Cara busan Nanang demen rotol alas, sing nerabas-nerabas alas, Nanang abas, Nanang alas makejang. Akibatné tanah longsor. Nanang demen ngentung lulu ka pasih, ké tsunami bisa to. Kéto nanang ada sebab akibat, tepang tawang nanang. Mawinan nanang do nanang ngawag-ngawag kén alas nanang, do ngawag-ngawag. Gedé ja yasan nanang kén alas, apa kada nanang? Gedé yasan cangé kén, gedé yasan alasé kén cang to. Gedé yasan alasé ja kada nanang. Alas-alas to suba ngemang nanang udara dané segar nanang. Alas ngemang, alas dané ngemang. Manut ring lontar menawa swarga nanang. Woi, masepuk bungut cié. Ceked lontar pepalihan ci jani ah. Waké nu melajah adané nanang. Manut ring lontar menawa swarga, yén ada anak dané nrabas alas, ngabas alas ngawag-ngawag, lakar kena danda ring Ida Sang Prabu nanang. Lakar kena danda pang tawang nanang. Sing dadi ngawag-ngawag kéto. Sing dadi ngawag-ngawag. Nah, to mawinan nanang jani lestariang nanang alam di sekitar nanangé. Do ja kadi, do kadi ija dané to hutan, alas. Kadi rasa di alam di sekitar nanangé nanang, ada lulu duduk, to. Glinjingné patut lestariang nanangé to nanang, uli di raga malu, mara di luar lantas. Wéh, liu ya ci ngomong né. Seken-seken né jeg kalalih ci kén dadi menteri kesehatan ci bisa né. Aduh, nanang dong orang kéto. Iwas ci merdah. Para panjaké ratu, jeg semangat saja dah. Aduh, saja nanang. Né suba semangat 45. Nggih, Ida dané sareng sami ngiring sané mangkin mapidabdab jagi membangun manut kadi baos Ida Déwa Agung Sang Darma. Inggih patut kadi atur nanang titiang. Tedunin. Tedunin nanang. Oh, enak, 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 padu sigra. Aksara mrekayanya. Wah, ai, ai, enak pada sigra, enak pada siaga. Wah, lumanis, lumanis, lumanis. Areang Semara, makiun kelanganing parang muka. Madya ilara sia ratanira nade karna len Sang Yuyutsu. Yai, enak pada siaga. Lalu maris kaku. Sang Srikandi, wajanira kawilat. Ayo, enak pada atuh kelawan sida Pandawa. Oyan mangkana nak lumaris. Mula Semara Sang Arjuna. Ayang Semar. Amusuh kenira. Mangko mati tekap Arya Bima. Istaruda. Wah, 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 wah. Oh! Pada wadua kabeh. Siapa bani ameda-meda kanang jagat? Nak, waraka lawan Bima Sena. Nyén ada lemong aiwug. Né Bima Sena kaukin. Wah, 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 wah. Mano Bapa unania muang gawania pindanan. Aduh, meredah. Jeg ngon bapa nolih banyak-banyake meredah, Ratu. Jeg semangat ne membangun meredah. Aduh, saja Nanang. Wih, ne dah. Luh-luh sing nyak kalah meredah. Sing nyak kalah luh-luh teken dane muani-muani meredah. Aduh, saja Nanang, mih Ratu, semangatne masih luh-luh Nanang. Tuh, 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 not ci tuh memen ci. Memen ci paling sumalu not. Aduh, saja Nanang. Mek nyang luh makempegan. Posangan nyelap ngatengkung. Tetalolalelaloleng. Rambut selawam. Dam-dam sawama. Jalan, jalan. Jalan doang. Untung asat ngati bambu. Isih tengah. Awah. Ngembang ri Jawa. Duh, Dewa Ratu. Nah, to adin-adin mok ajak makejang, pang kita suba luh, pang kita suba. Duh, nyen nyai ngelek-ngelek. Mok nak sing demen, nyen ajak anak dane lek-lek. Jani suba edengan luh, jani suba edengan. Pang sing iraga kalah teken dane muani-muani. Apa ja kabisan nyaine, to aturan luh. Nyai Ida druenang panjake. Ida nyai ngelahang gustine. Jani suba luh edengan, edengan luh. Dewa Ratu. Kakawan. Meros mamoda. Inga-inga. Awak. Sadana wayok. Aduh, ye. Yai, enak pada pebareng. Halu maris kaku. Untung asan, untung asan mati babung isine ngomangi dana. Lelelu, lelu, lalu, le. Woi! Nyen, nyen, nyentuh, nyentuh, ah! Bani-bani nyabat bungut cange. Bungut apa kaden cini, ah? Suud mespatin pada wangi. Ni man nganggut bungut ci jak rabies, porone rabies. Tuh, Ratu. Ning lah gae to nyabat-nyabat bungut cange. Edengan ibune, edengan. Betawang cang ci demen ajak cang. Yen demen sing kene carane. Orang beneh-beneh orang. Aduh. Stres dah cang stres. Dewa Ratu, Mok, nak kenken Mok ni gelar gelur di dian Mok, Mok. Oh, pang tawang cang stres, cang stres. Stres, stres, stres. Aduh, Dewa Ratu. Adeng-adeng, Mok, adeng-adeng, raga makena, Mok, dejek ngawang-ngawang, Mok, musuhang munyi. Nak kenken lane, Mok, nak kenken orang nak jak yang, Mok. Oh, pang tawangi, pang tawangi. Kene Begitu lantas kéngkén, Mbok? Lah, nang cang kurenang jeg sing dadi angon géno poloné. Sing tepuk ka kurené tuyuh, sing kuruk tepuk ka kurené kenyel. Nang bareng kurené sik, jeg pragat nénténg kisa gén gaéné, oi. Aduh, Mbok, adéng-adéng iraga Mbok makena mamunyi adéng-adéng, Mbok. Apa nut nyi? Kenceng stres nas cangé. Nuju masan raineng tawangi. Orin cang yo ngeseng nanyuh abungkul angon raineng. Yang di pejati, jeg badeng bungut daging hese jak iyo nut nyi. Kéto agat dadi anak luh. Ratu Betara, yang nunas ijo. Ben pidan jo tiang nu mitis, pang sing tiang dadi anak luh. Aduh. Déwa, Ratu Mbok adéng-adéng, Mbok adéng-adéng mamunyi, Mbok, Ratu. Sing dadi Mbok ngawang-ngawang kéto mamunyi, Mbok. Ni suba adané takdir, Mbok, paileh idup adané. Mbok, yang dadi anak luh. Dané jani pang kéngkén ben, iraga dadi anak luh, pang dadi anak luh dané mautama. Kéngkén madan anak luh ané mautama? Manut ring unduk, Mbok. Amongkén ja Mbok ngidang, amongkén ja Mbok ngelah. Yén ba raga setia, ba raga patibrata, cinta tekén anak muani, to dan anak luh dané mautama, Mbok. Deng iti tanano darma lén kapatibrata, maka pala dibya panguhan. Amongkén ja Mbok ngelah. Yén suba idup Mbok sederhana. Cukup makan, cukup minum, Mbok ajak kurenan. Yén ba Mbok setia, patibrata, cinta tekén anak muani, to koné anak luh dané mautama, Mbok. Oh, madan anak luh mautama. Ao, Mbok. Jak bedik kan nyi ngomong, bedik kan nyi ngomong. Yén anak luh dané mautama ton setia kén kurenan. Yén sing setia to mamitra dané. Kéto ja, Mbok. Nah, jak bedik nyi ngomong. Tuh, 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 tolih, Mbok, Mbok. Nah, luh-luhé, Mbok. Jani suba Mbok ajak yang jani ngurin luh-luhé pang dadi yén madané mautama, Mbok. Oh, kéto. Nah, cang milu kan, Mbok, cang milu. Déwa Ratu. Duh, cek Nanang suba ngelah gaé to, Nang, oh. Jek deng lung-lung, deng melah-melah anak ngigel, jek timpug Nanang bungut nak ben batu. Poh adéng ci. Melung-luung anak-anak ngigel di jeg yo ngigel nang ngedeng paon nang ci. Pané putih apa? Meselem kakah misi koréng. Yén putih ja pané ja depang kan ja ngelenté ya ditu. Aduh, Nanang sing dadi kéto. Nah, ni Nanang para panjak, aduh Nanang, jak semangat saja Nanang sing nawang kenyel, jak tetep membangun Nanang, aduh. Pang kéné suba merdah, cek barengin jani merdah barengin adah. Aduh saja Nanang. Baca makana kastawanira. Ada kéan di bana, winuwus daya ngarana. Ora wau mangkana. Sira Sang Pandawa marikanang Amartapura. Mangké caritanan. Sira Sang Kala Berawa bipraya angusak-asik jagat Amartapura. Samangké, aduh. Bedang sarati sayu. Betara hanyo-hanyo tenu atuh kuada puja. Sangut. Pesuang i banci, Ngut, pesuang i banci, pesuang, pesuang i banci. Sangut. Jelakon lemun né. Ih, kénkén maksud itu? Dengak-dengok kéto. Wéh. Nah, awas ci nah. Kénkén itung ci jani né. Kénkén keneh ci né. Kliab-kliab kéto sing bertanggung jawab ci. Ayo, Lom. Les, Lom, les, Lom. Ekit tundun cang né, ekit tundun cang. Les, Lom. Ah, kénkén itung ci. Nah, keles, Lom. Sorry, sorry, Lom, sorry, Lom. Sing dadi buin kéto. Sangut! Sangut! Ai, cang be samping ci, jak munyi-munyi buin ci kénkén. Ning, ning, ning. Porang ci to. Magending, kakelakan magending. Nah, ngendingnya banci. Kot, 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 luklak, saluklik, lik, lik. Ululua, tinggal tuaning wiwalik. Pok, pok, pak, sangipik, ipik, sangipiki. Kuang, kuaking, kupu-kupu. Sajar wajar mangucap, hudangan pudingin ading. Sangut. Debungka mabungut ciné. Lék bon kaci. Magending ci, magending. Ah, magending ya, magending. Cang, cang ngucap. Cupang, cupang, ano kacang uju. Jogja kacang kilung, Jawa tekoci. Cucur acung acu. Jak macabik-cabik, cara kecambah kacacahan. Pancing ikang pinancing, aminta cacari caca. Cekiap ben matan cangé benci. Gending apa gending kita ngai kiap-kiap mata, jak pules kaka dini benci. Aduh, jak gesap-gesap, jak dadi adéng ya, Dik Lem. Jak gesap-gesap, jak rengas gitu melo. Hai, liun munyi ci. Iwasin kaka jani, iwasin kaka, iwasin. Ni keli, keli, keli. Apa orang situ? Ngigel, kaka jani lakar ngigel. Nah, igel ya, Ci. Gambling, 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 gambling. Kudang arau. Ijau. Apa dingeh ci? Gapling, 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 udah dingeh cang. Gambelin kaka, gambelin. Kajan cai calo tanah, gapling dingeh ci. Ut. Oh. Kaka jani lakar ngerangsuk keperkulaan. Wasing kontal malang. Wasing kejujur bak. Wasing kesandung tikel. Ap, rep, sirep, sirna, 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 sirna. Yeay. Hei. Nah, itu. Kurang ajar Sang Buta. Main banci. Aduh, jak apa ya gaé Mélem tekrosok ngen poloné. Nyak mena batis jejek-jejek kén ya Ratu. Siapa-siapa ci, cang siapa-siapa ci. Duh, cek da ja rengas-rengas kéto ké Lem, jak med ja becang benci Lem. Né batis cang menyah benci to dadi adéng-adéng benung ujang benung éngal-éngal kéto nah. Ngut, liun munyi cai. Ané jani Ngut, ané jani Ngut. Kaka liang, liang, liang kaka. Ané ngawin ci liang né apa telu né? Ané malu, Ngut. Ané malu Ida Betaran cai. Ida Déwa Agung Gedé. Sing ngidang sirep-sirep. Sing sirep-sirep Ida. Kaka kéto masih sing pules-pules. Méh. Apa ngenang sing pules-pules Mélem? Coba ngenahang i polon, polon, polon i Pandawané. Kéngkén lané. Tuh. Dundané malu Ngut. Ida Maharesi Bisma ngemang alas, alas tenget. Alas angker. Bet. Né jani jeg suba melah benekin ya Ngut. Dadi gumi to Ratu. Buin makejang liu ada ditu. Peken-peken suba liu, suba méwah gumin ya. Ané nganak kaka gedeg kan dija-dija anaké ngorang Pandawa. Amarta. Pandawa. Amarta. Sing ada anaké ngorang Hastina. Ajin dini apa kuang? Sing kuang apa dini? Sing ada anaké ngorang jeg Hastina, jeg pragat Amarta. Tuh, main kaka jeg seneb basang kaka. Nyén to di Pandawa to. Nyén dadi pemimpin ditu, nyén kuncén ditu to. Nyén adané to lema berig to, lema tengeseng. Gelem-gelem to Pandawa ci Ngut. Awak Mélem gelem-gelem orang Mélem. To nyén to adané to. Ida Sang Yudistira. Aduh apa ya? Jeg cara bangka bin mani kedasané, jeg lemet nang ci. Jeg tengeseng. Jeg melah pada dadi gumi kin ya. Apa ya aman-aman itu? Apa ya anggon otak? Ditu lantas Ida Déwa Agung Gedé tangkil ring Ida Peranda Guru. Ratu, Ratu Peranda Guru, yén ten titiang mrasidang jagi nguwugan guminé Pandawa, becikan titiang padem. Ah, mara monto kan ancam Ida Peranda Guru, Ida Begawan Drona. Jeg suba kaicén paincep-incep. Madan Durga Astawa. Pageh Ida Astawa. Bedi ngaci, bedi ngaci. Pageh Ida Astawa bedi ngaci. Ba, bedi ngah cang, cang orin na ben. Asal ngaé dané jelék-jelék, asal ngaé wo, gedeg jeg pageh suba Ida to, jeg da borang, jak cang, cang menawa. Kapageh Ida Astawa. Teduun Hyang Betari Durga, mapica panugrahan, pamukia réncang Ida, Kala Bairawa. Keteking buta buti ketian. Jani ta, jani ta suba lakar. Nguugan guminé Pandawa, pang tawang ci. Sing buungan Pandawa, sing buungan i Pandawa. Gumi Amartané makejang. Macacing tanah. Mah, apa to macacing tanah, Lem? Tumati, mati, mati, ti, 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 ti. Betawang ci bedi ngaci. Sing buungan i Pandawa kal mati. Aduh. Apa ja gaé anaké, yadiastun to melah, yadiastun to luung, cek mula sing cocok Mélem jadi otak ci. Ni suba ci madan iri. Iri ci gén majalan, wah sing ngidang ci cara anak dan iriang kéto, iri ba ci. Yapin anak kéto ngaé luung, jeg pasti iriang ci naé. Nawang ci iri. Pada. Iri. I R I. I ilang, R rasa, I idup. Ilang rasa idup. Asal melem suba penyakit iri, ngelah penyakit iri, ilang ba rasan idup melemé. Alias bangka. Asal ada lema ngelah penyakit iri, to artiné lema bangka, lem. Lema bangka. Péh. Aduh. Kéngkénang gumi dini maju, kéné kasino maju, men cara melem kan jeneng-jeneng lema dah. Apa gaé naké iri mau majalan. Ngidang nak nyujuk balé bungkul iri bangun majalan. Waduh. Lén mula cara Diah Marta, lén lah. Pemimpin itu Ida Sang Yudhistira, aduh, adil neken panjak melem. Adil, jujur, to kudu kunci to kan Ida Sang Dharma Wangsa, lem kéto melah gumi dadi to. Cara dini melem, apa kéto melem? To ganini puk cang melem to Ida Déwa Agung Gedé to Ida Sang Duryodana. Mapica dana, anggon to di panjak di penepi siring, melem orin ngabang. To ija ba melem men pis atuh. Sepel melem pis nak tengo sepel melem. Cek orang-orang ci adi, kadén ci maan masih tengo. Eh, cang maan? Iya maan ci masih tengo, cek orang-orang ci bin. Napi orang-orang kéto, tapi kan jelék kan melem itu. Coba melem kéné gén melem. Asal melem ngaé jelék. Melem jelék gaé melem, ajak nyén ja totonan. Jeg kala karinget teng melem. Jeg ya idup melem kalinget jelék-jelék melem. Tang peben melem nguluk-nguluk nyén. Aduh melem, do jam san melem nguluk-nguluk lem. Jeg kanu mitis melem ben pok nukel tutug melem kén dosan melem nguluk-nguluk to melem. Apa san artin pis 5 juta kéto, ada 10 juta, ada apa san artin pis monto melem. Yén ba melem lakar nemu karma jelék, jelék lakar idup melem. Ai, yén munyi ci. Tuh, boratu. Ina cara cang itu nah. Yén menurut cang, sing itu. Yén jani raga tepuk suba pisaga kéto. Nyama-nyama maju idupné. Ngidang ya kanti membangun. Yén alih patutné kan raga tlektekin ya nyama to. Kéngkén carané. Adi bisa ya maju idup ya. Loh. Adi bisa ya ngidang membangun. Apa resepné? Intip carané toton. Ba lantas kéto tepuk carané. Ditu iraga patut nulat. Iya cara melem kéné tepuk nang nyama meli nang kopi acangkir di warung, suba anggon iri. Ngidang pisaga meli sepeda bekas, anggon iri. Cek, cek, cek kayang mati bila mamah iri kan to. Di liu ya ci mamunyi ngut. Lebihan tutur ci nyén édéng ci kekéto. Kaka, belut kuping ci. Pokokné ci nengil. Pang sing ada punyan kélang kapasilat. Tutur ci nengil. Nah, nah, nah. Ni ba ya ngut, pang tawang ci. Buta butiné ngut. Wah, aduh, melem jeg cara gulem, melem raksasa, melem atuh menggulung-gulung. Né suba lakar nguwugin, nguwugin guminé Pandawa. Siregit, siregit, siregit. Aduh. Wanu dengan pejah kita bersama. Yai, yai, yai. Ada ngapa, Kakung? Wah. Wah, enak pada siaga, enak pada siaga. Telu baris, telu baris. Wah. Wah, wah, wah. Aduh, ngujang koné nénén ja semeng-semeng suba uyut polané. Dang melah cang nyangkut kurené jang uyut polané. Nak ngujang-ngujang ya kéné. Loh, ketinggalan zaman ngong, ketinggalan berita ngong né, nak ada ngujang né. Yah, kal berangkat maperang jani né, aduh. Aduh, di kéné suba jadi dilema bengong né jani né. Yén raga milu maperang, kurené sing ada jumah nyaga ro. Yén sing bareng, kewajiban adané. Milu-milu gén boné. Antar, antar, antar. Wong Kala Birawa. Oh, anu, anu sing sowan. Waduh. Tan weruh kita siapa pinaka satru? Pangkala Birawa. Nulungan berdoa kita bersama. Aduh, Melem, aduh, kéto liun raksasa, aduh, jeg cara ulem. Coba, to suba lakar. Wogan gumi ja Pandawa. Dané malu suba ngut. Ida Sang Kala Birawa nyebarang ditu penyakit. Nyebarang virus. Ah, dané malu to. Sing ngenah to Pandawa ci raksasa-raksasa to. Ané mencana to sing ngenah. Dané jani raksasané ngenah. Lakar nguugan. Lakar tandingin. Jani kan suba liu ya to, gelem. Ah, ba liu gelem. Jani suba kesempatan untuk membunuh. Jeg matiang poloné. Ba loyo ya jani jeg matiang poloné. Duh, apa ya kodéga. Jadi munyi. Berangkat Sang Pandawa kengken. Sekari kuda dané Raja Wirata. Aduh, wau mangkana. Mari temangke mari kanang Amartapura. Kening rugut senggara bumi. Wantian makuéh waduh ngamasakan antaka. Samangko, aduh. Aduh, mereda. Aduh, Nana. Liu suba panjak-panjaké mereda, ngalih nada mereda. Lah suba panjaké grubug peplek-plek mereda. Adané suba ngalih, nada masih dané gelem. Aduh, Nana. Apa ya kadén penyakit ini mereda. Cek énggal sajan menular noti. Beribuan kena meredah nyama berayoné, Ratu. Nanang. Di kéné-kéné sing san Ida Betara suéca meredah. Cek meneng Ida Betara. Liu suba panjak-panjak inang ci jeg bangambul. Sod bangodalné to betul mayadnya ben. Ngudiang raga ngodal kéné-kéné kan tepuk. Kéto panjak nang ci. Aduh, Nanang, sing dadi ngorang kéto raga, Nanang. Dijané orang Nanang Ida Betara sing suéca. Aja, nyebut kéné-kéné gén tepuk. Nanang, yén suba iraga madasar ben bakti dané tulus ikhlas, Nanang. Ida Betara sing suéca, sing Nanang, Ida Betara terus suéca kén iraga, Nanang. Dijané orang Nanang sing suéca Ida. Men dijané Ida suéca dah. Ni suba Nanang, nana jani Nanang, suba ada pemerintah ngemang himbauan Nanang. Patut Nanang turéksa kén ukudan. Nganggo masker, ngedasang lima Nanang, jaga jarak sing dadi berkerumunan. Tuh suba Nanang pasuécan Ida. Ada buka cara jani tuh ada vaksin para Nanang. Tuh suba suécan Ida Nanang. Oh, tuh suécané tuh. Ao Nanang. Men vaksin tuh jani uling ija tekané tuh pang tawang Nanang. Uling dinas kesehatan. Nah, uli dinas kesehatan itu uli ija tekané tuh. Uli ija. Tuh uli Ida Sang Hyang Widi tuh Nanang. Katemu tuh marekesitan katemu. Dané sing bakat tepuk, lakar dadi tepuk. Kaidep tuh marekesitan kahidep. Dané sing bakat keneh lakar ngidang raga ngenehang. Asal suba madasar bakti ring Ida Sang Hyang Widi Nanang. Sing dadi Nanang orang kéto, Nanang ni pasuécan Ida gedé sajan suba Nanang. Dasarin ben bakti, tulus ikhlas tuh jani Nanang. Aduh saja meredah. Ngitek pariangan bapa ben pajak-pajakin pedésa-pedésa suba dah Ratu. Aduh Nanang saja. Désa désa pradésa dusta patliwar geréng tan pekalangan asur. Panjak-panjak di désa pradésa Nanang suba telah kena gering agung ini Nanang. Jani suba Nanang pageh iraga ngasta, pageh iraga jani ngaturang bakti Nanang. Pang suéca Ida Betara. Aduh saja meredah. Ratu, Ratu Déwagung tedunin puniki becek sami jagat duéné. Ratu, tedunin Ratu. Anangan, tuas sira lawan wadua kabéh. Antian makuéh, angemasaken pelatra. Ika ta Drepati Kresna. Angawé pamunah ikanang bencana. Saksadut. Waduh. Waduh, meredah. Aduh, liun raksasa né meredah. Ratu Nanang liun raksasa né Nanang. Aduh, meredah magulung-gulung cara gulem liun raksasa meredah. Ratu, tedunin, tedunin, Ratu, tedunin. Eh, waduh, tekén duang sanak bersama, amit kalang saluara, mangkat. Inggih Ratu, dané sareng sami. Ambil senjata. bulusan, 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 Ratu. Wah, enak, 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 citruk. Wah, aduh. Wah, wah. Wah. Aduh. Wah, nulungan pejah kita bersama. Wah, kayu oké ujud. Wah. Aduh. Wah. Waduh. Waduh, tulung aku, duh. Sang Sura Mrekiaja. Wah. Wah, wah. Ya, Semara. Oh. Aduh. Oh. Aduh. Ah. Oh. Wah. Oh. Jaduk. Wah. Waduh, tulungan penyakit mangké. Ayo, kojot. Ayo. Ayo. Hut, hut. Wah. Aduh. Né kéngkéné unduk kéné. Telah di mati di. Kadén sakti-sakti ja dini né telah mati kéngkén unduk kéné. Béh, ya onyang nu idup né. Kéngkén né nalih besik, bin idup liu ya. Béh, makeneh ngong benep kok. Béh, betelah ni. Ngong bareng, bareng ngong mati men. Pada mulih gén bongong deh, aduh. Aduh, aduh. Cong cing cang kriceken turit mapakpak tangkis tikel tan wani. Tuh. Tong, teng, ting. Béh, kéto-kéto munyin senjata, aduh. Rames dadi siaté kéngkén, jokoné Ratu Melem. Cekangen cek bet. Mai dah. Mai. Jani bé, benapit. Édéngan jani kebisan ci édéngan. Ai, tah sing mabekel apa sing né? Sing mabekel apa, tangan kosong, tangan kosong. Mai né. Né, ija tagih ci. Uli takah. Uli tundun. Mai. Pang karuan. Idup mati asas. Aduh, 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 Par. Aduh, Bapak Bagus, Bapak Bagus, Bapak Bagus. Duh, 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 kéto, Pak, adéng-adéng, nén malu, Pak, adéng-adéng, aduh. Tiang mara ningeh kéngkén munyi miek jeg suba ngetor awak titiang, Pak. Aduh, Bapak Bagus, Bapak Bagus, alon-alon, Pak. Jang raga miek-miek nggoné, nah, aduh, sing untungné raga miek, Pak. Tiang nak demen ngalih timpal. Yén suba raga liu ngelah timpal, ngidang raga saling tulung. Aduh, cek liu munyi ci lemah beci jiwa cangé. Tegini, boy. Ya. Aduh, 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 aduh. Makasih. Aduh, aduh, Ratu, Ratu. Wéh, Pak, Pak. Aduh, aduh, Bapak, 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 ngoyong malu, Pak, ngoyong malu. Ija ya to ya, Ratu. Suud magaé jeg yang nyelisih ya, Ratu. Honoré makutang, Pak, honoré. Ratu. Cek juari ja ya kéto wéh. Bén mani puané juari ja tiang nyaya bén. Éngkén? Ah, ten. Macem-macem ngin ci liu munyi. Pilek ngaké boong ci nyén. Wah, oh, wong gila kita piah kita mangké. Oi. Wah, apa kata nénten? Eh, sadar pegat ulun té sasanut. Natan tumambah déning senjata. Watadu merangku. Geni Astra. Ya. Ya. Oh. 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 Oh, gedé kita. Kala mangké tonton. Apa katon dénta? Wak sayu. Winatasun. Aduh, tuh, niki apa katanya tuh? Wah. Wantian kastarya pusira. Nrepeké sawa. Iya. Yan mengkéné Betari Durga pinaka satru. Eh, Wadwa Prasaba, uculaken ring Kasalawana, mundur, mundur. Aduh, Ratu, dané sareng sami, genahang senjatané, genahang. Mundur, Ratu, mundur. Mundur, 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 mundur. Ayo, mundur, ayo, mundur. Aduh, mundur. Aduh, Dogong Madé. Mundur tuh, mundur tuh. Sami puniki mundur tuh. Sami mundur, panjaké mundur. Arén-arén Ratu sami mundur. Mundur, Ratu, mundur. Niki perintah niki tuh. Ampun ngaé masalah, Dogong. Mundur, Ratu, mundur. Eh, dija ci ada ningeh Bima mundur? Mungkin ja saktin musuhé. Né Werkudara sing kal mundur. Duh, Ratu, Dogong. Mundur tuh, mundur, tak perintah niki, ampun tuh ngaé masalah né. Dija ada mundur I Bima. Pang karuan idup mati. Duh, Ratu, kéngkén joko dilakané, Ratu. Ararian. Nah, né pang lawana. Aja ja Ida bani. Aduh. Eh! Satru kita, tonton yatiki Bimasena. Yayu, Kudara. Mundur. Mundur. Mundur ya mundur. Yé, Dogong Madé, ada semua lipat malih. Maju. Ini ada Bima mundur. Maju. Bima sing ada mundur, maju. Petang ci. Bani nglawan rakané tuh, Ida Dwagung Putra, sing banin tuh. Aduh. Meredah, kéngkén jani lakan meredah. Wah, kepuk. Ah, kepuk nasi, kepuk, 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 kepuk. Wantian Triwikrama, oh, sira. Menadi kala Berawa, tatan awané. Jroko. Inggih titiang, Ratu. Enak pedek tangkil lawan Hyang Betari. Ratu jagi tangkil ring Ida Hyang Betari Berawi. Wah, yogya, yogya, yogya. Inggih durus mamargi, Ratu. Aduh. Engké modélné né. Bes mara san Ida ngelo dong tuh. Mara ngepung Ida Sang Pandawa, kepung, kepung, kepung. Cek adi suba saget dini tuh, Ratu. Kéngkén modélné né. Bin, nak saksa nak bengu boné, alip. Né adi cek Ida cek miik sajan adi. Ah, ujang tuh kat ramang koné nah. Wak raga dadi parekan, ada lulu sampatang, ada koin ulung duduk telepeng ke kantongé. Aduh. Ulun Hyang Betari. Gera Ratu titiang, Ratu. Ratu, Ratu Hyang Betari, lédang tedun Ratu. Titiang sampun wénten mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Ratu. Aduh. Ari surup sira Sang Hyang Déwangkara. Tis tis ning namanda yoni bukirna kaketan ri ruaning tanu baka. Ari pikir Hyang Durga Birawi datanan wani. Nana Kala Birawa. Kadiang apa kita balé malui? Enak warah kelawan ngibun te. Duh, cening, cening, cening Sang Kala Birawa Déwa, ning ngujang Déwa ben melipetan, mabadeng Déwa. Nak ada kéngkén, ning ada kéngkén, matur Déwa, matur. Pangulu Hyang Betari. Apan tan weruh poyiki. Apan Sang Pandawa Sakti. Senjata apa ngasurahken ing ulun? Enak pada warakena. Ratu, Ratu Hyang Betari, titiang sampun ja maperang lawan Sang Pandawa. Sakémanten mangda patut antuk titiang, duaning Sang Pandawa sakti-sakti ipun, tur ketian ipun madué senjata, makuéh ipun madué senjata, mangda patut antuk titiang, senjata napi patut kelidin titiang. Sira patut kelidin titiang, mangda titiang uning. Wah, walé pupu kita. Béda lawan Sang Kresna, siapa lawan kita tan kasor. Cening, cening Sang Kala Birawa dong udiang I Déwa engsap. Kadén I Mémé suba ngorin cening. Nyén ja musuh jeg lawan, da I Déwa jejeh jeg lawan, nyén ja to jeg lawan. Senjata apa to jeg lawan I Déwa kal sing mati. Kéwala ingetang nyén besik. Da Sang Kresna lawan. Asal ada Sang Kresna, to patut kelidin I Déwa. Kelidin Sang Kresna, to kan besik. Lén kénto jeg lawan ba cening. Wah, suksma pepatik inganika. Wah, yan tadi mangkada. Moga-moga sida labda karyanta. Manah sira Hyang Betari. Wah, Traka sampun weruh. Nah, sampun pirang tuh. Sang Kresna kan kelidin siki kénten. Nah, jeg nyén jeg lawan, sira jeg lawan. Sang Kresna ten kelidin siki nyén. Wah, yogya, yogya. Wah. Éling nyén tu Sang Kresna manten kelidin siki. Wah, mucici. Aduh. Cek adi cek bingung nah sebenarnya, cek curiga nah sebenarnya, pok cek sing soléh asané nah. Ya lu. Adah, ujang tu bakat kenah kangkoné nah cek milu-milu kan, Bang. Oh. Atkala Drepa Kresna antulan. Kroda Kresna menghadap. Eh, kok kala dah macemer. Ulat ni kén cakra. Lampu tiwas mu pemales kulihat pejaku. Wah, Traka. Siapa iki? Adah. Sengkala niki tu. Niki sampun Sang Kresna niki tu. Apa? Sang Kresna? Nggih, jakti niki Kresna niki tu, aduh. Apa Kresna? Melaib! Lari! Lari ada Kresna. Tuh. Cek suba tawang, suba cek curiga uling malu tuh. Di mana ada Krishna, di sana ada kemenangan. Asal ada Ida Sang Kresna tuh jeg kija ja tuh, jeg pasti sing taén kalah. Aduh, kéné unduké kénkén modélné né Ratu Mélem. Mak kisa ci Lem, mulih Mélem. Kalah siap ci kalah. Aduh, ija ya aku Mélem. Aduh, mémé Ratu. Mélem lain bola bini Sang Bima nguber Mélem. Aduh, lain. Oh. Baik, Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama Reka Sedana atau pergelaran Wayang Kulit Parwa Dalang Remaja Praja Winangun, persembahan dari Sanggar Seni Chandra Mas, Banjar Tegalinggah, Desa Bedulu, Kecamatan Blahbatuh, Duta, Kabupaten Gianyar. Kami ucapkan terima kasih atas perhatiannya, dan akhirnya acara kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.